El tabernero y el miedo. Cuento completo. Nunca pensé que llegaría el día. 24 años sirviendo tragos en la taberna del muelle. 24 años esquivando el mar con la excusa más noble que encontré. Soy indispensable en tierra firme. Allí escuché de todo. Marineros sin piernas que juraban haber visto la espalda de un dios marino. Cartógrafos borrachos que hablaban de islas que aparecían solo durante los eclipses. Cazadores de monstruos que con más cicatrices que dientes bebían para olvidar nombres que no debían pronunciarse. Yo asentía, reía en el momento justo, les servía otra ronda y les seguía la corriente. A veces incluso exageraba sus relatos, a veces inventaba los míos. Así sobreviví, entre ron, mentiras y una barra de madera vieja. Rufino, el buen tabernero de Solvedra, hijo del mar decían, aunque jamás puse un pie en él desde aquel día. Desde que de joven el océano me mostró los dientes y me enseñó a temerle como a un dios burlón. La Hermandad Negra ha cruzado la franja del este. Tomaron 2 islas en 4 días. Y no por audacia, de eso no tienen, sino porque los jinetes del mar han perdido muchas de las bestias que montan. Dicen que fue un desastre, nadie lo nombra, y eso ya es bastante. La Marina Real no puede contenerlos, demasiados frentes. Evacuación, ese fue el mensaje. Todos a Isla Antigua, no se queden atrás. Y yo, que durante años fui piedra inmóvil al borde del mar, me encontré embalando botellas como si fueran reliquias sagradas. Escogí las menos rotas. Guardé la copa en la que una vez bebió el capitán Balmero antes de lanzarse al agua por amor, o por fiebre de sal. Nunca lo aclaró. Cerré las contraventanas. Marlene, el viejo comerciante que me cambiaba aguardiente por frutas secas, me ofreció un lugar en su navío. Travesía corta, dijo. El mar está manso. No hay marea más brava que la que tengo dentro. Subí a bordo. Sentí la madera viva bajo mis pies. No era el barco, era mi cuerpo. Cada paso era una negociación con el abismo. Cada saludo, una máscara de hombre sin miedo. Cada broma, un salvavidas hueco. Buena mañana para zarpar, dije, y el cielo se nubló. Nadie notó cómo apreté los dientes. Nadie escuchó la tormenta que rugía. No afuera, adentro. Malditos sean los de la Hermandad del Mar, nación de piratas y rateros. ¿Nación? Es mucho decir. Organización criminal más bien. Por su culpa estoy otra vez en un ataúd flotante. Ellos con sus banderas negras, sus promesas de saqueo y sus sangrientos métodos. Ellos que no navegan, acechan. No pescan, abordan. No respetan al mar. Lo violan con sus barcos como cuchillas. Pero peor que ellos, el rey, nuestro rey. Su Majestad el Bondadoso, el Justo lo llaman. Quizás sea esas cosas, pero lo que no es el precavido, el defensor o el batallador. Ningún rey que no sea capaz de defender a su pueblo debería ser considerado rey. Demasiado ocupado firmando tratados con comerciantes, hojeando mapas y construyendo ciudades. Muchos recursos desperdiciados protegiendo a los nativos, educándolos y convirtiéndolos en sus súbditos. Los jinetes del mar, mermados, ¿dónde los mandó a morir? ¿Qué lugar es más importante que proteger sus fronteras? Lamentable. Evacuación ordenada, lo llamó. Yo lo llamo rendición disimulada. Pero ya estamos aquí. Un barco, un comerciante al timón, un tabernero petrificado en cubierta. El primer día pasa sin incidentes. El sol calienta. El viento es generoso. Los marineros cantan. Yo también canto. Con voz firme, sin temblor. Aunque en mi cabeza cada nota es un presagio. Cada ola es una pregunta. Cada sombra bajo el agua es algo. No duermo la primera noche. Demasiado movimiento, demasiado crujido, demasiado mar.
Cuando cierro los ojos, veo cosas que nadie me contó. No monstruos. Peor. Recuerdos. Mi primera vez en un barco. Joven. Imprudente. Con un uniforme prestado y una sonrisa que creía sincera. Recuerdo las escamas. No sé si fue un pez o un demonio, pero aquellas escamas brillaban como cuchillas. Algo emergió. Algo me miró. Algo me susurró. No volví a hablar de aquello. Nadie me creyó en su momento. Me bajé en la siguiente isla y allí monté mi taberna para justificar no volver a embarcarme. Paranoico me llamaron. Recuerdo la mirada de decepción que me lanzó el capitán mientras se alejaban. Jamás regresaron. Y yo jamás volví a subir a un navío. Hasta ahora. La segunda noche es peor. Escucho pasos que no son pasos. Siento agua en los pies que no está. Huelo sal mezclada con sangre. Y el mar tan calmo según Marlene me canta una nana hecha con gritos lejanos. El miedo no necesita razones. Solo espacio. Y el mar tiene espacio de sobra. Intento dormir abrazado a un barril. Si vamos a morir, prefiero hacerlo cerca del ron. Pero no morimos. No aún. El día siguiente trae gaviotas. Y con ellas, algo parecido a la esperanza. Hasta que veo una mancha negra en el horizonte. Y juro por todos los dioses sumergidos que una parte de mí dejó de respirar. No era un barco, no era una tormenta, era una mancha. Y en esa mancha mi imaginación pintó velas rotas, gritos mudos y tentáculos enredándose como serpientes ciegas. Marlene no vio nada, ni el joven marinero, ni el anciano del catalejo, solo yo. Solo yo vi lo que no estaba, o quizás lo que sí estaba, porque el problema no es el mar, el problema es lo que uno arrastra cuando lo cruza. El cuarto día el mar cambió de tono. Marlene decía que era por el sol. Yo sabía que era un presagio. El agua tomó un color más oscuro como tinta diluida. Las gaviotas dejaron de seguirnos. El viento traía un olor que no era sal, ni pescado, ni madera. Era algo podrido, viejo. Esa noche el cielo se llenó de estrellas, demasiadas. Brillaban con un fulgor inquietante, como ojos de criaturas que no parpadean. Creí ver una constelación moverse. Juro que cambió de forma. ¿Quién me miró? ¿Que se rió? Soñé con una criatura del abismo que trepaba por el casco, hecha de redes rotas, huesos de peces y gritos de ahogados. La sentí, la oí, grité. Cuando desperté tenía las manos aferradas al cuello de Marlene. «Tranquilo, Rufino», me dijo. «Solo fue un mal sueño». No fue solo un sueño, fue una advertencia. En la mañana siguiente vi a un nativo, un majure en el agua, flotando sin vida, con el símbolo espiral del sol tallado en la frente. Desapareció con un parpadeo. Quizá era una ilusión, quizá era una víctima más de la Hermandad Negra, que esclaviza a los hijos de las islas como si fueran mercancía. Quizá era un recuerdo o un remordimiento. En la tarde cruzamos entre dos islotes que no estaban en el mapa. Eran de roca negra, con grietas que parecían bocas abiertas. Unos cuervos marinos graznaban desde allí como si anunciaran una sentencia. «Pasaremos en paz», dijo el joven marinero. «Solo piedra y sombra». Pero yo lo supe. Era territorio marcado por la hermandad. Las piedras no eran piedras, eran vigías, ojos, y yo les debía algo. En la última noche vi fuego en el horizonte, un barco en llamas, siluetas corriendo, un grito, una explosión. Corrí a cubierta. «¿No lo veis?», grité. Pero solo había neblina, ni fuego, ni barcos. Solo mi aliento. Llegamos al amanecer.
El puerto de Isla Antigua se abrió como una herida luminosa, aunque para mí la luz no traía alivio, sino un recordatorio de lo que aún arrastraba dentro. Las banderas de Solvedra ondeaban con esa desgana arrogante de quien aún cree que esos símbolos aún protegen. El bullicio de comerciantes, soldados y familias, mezclados con los majure libres, me pareció tan fuera de lugar, tan ajeno a la pesadilla que acabábamos de atravesar. Pisé tierra como quien no confía en que sea firme, como quien teme que también se hunda. Un oficial con bigote perfectamente recortado, uniforme limpio, sonrisa aprendida, se acercó y me extendió la mano. «¿Cómo fue el viaje?», preguntó. Lo miré. Miré el barco. Miré el mar que lo trajo hasta aquí. Y luego, sin pensar, con la voz cargada de noches que aún no había dormido, dije: «Oscuro». Nos siguieron cosas que no tenían forma. Vimos luces donde no debía haberlas y sombras que nos hablaban desde el fondo del agua. Si hemos llegado, no fue por suerte, fue porque algo decidió dejarnos pasar. Él asintió confundido, sin saber si debía tomarlo en serio. «Bueno, lo importante es que están a salvo», murmuró quitándole peso. Poco después, escuché al joven marinero hablar con otro mientras cargaban barriles. El viaje, plácido, nada raro. Hasta dormí sin despertarme un par de noches. Y ahí lo entendí. El mar fue el mismo para todos, pero cada uno lo navegó con su propio miedo. Yo sobreviví a horrores que nunca existieron. Y eso me dejó más marcas que si hubieran sido reales. Porque el miedo no necesita carne ni colmillos, solo necesita un hueco en la mente y silencio suficiente para crecer. El miedo se disfraza con la voz del abuelo que advertía, con el crujido de la madera a medianoche, con la historia mal contada de un marinero borracho. No golpea como un enemigo, se insinúa, te convence, te doma. Y cuando te das cuenta, ya no es el mundo el que da miedo, sino tu manera de mirarlo, de experimentarlo. Hay monstruos en las profundidades, sí, pero los peores no están en el agua. Están en lo que uno espera encontrar al asomarse. Y una vez que los ves, aunque sea con los ojos cerrados, cuesta toda una vida olvidarlos. Yo bajé de ese barco sin heridas, pero con un peso en los hombros que nadie más pareció notar, porque hay viajes que se hacen con los pies y otros los hace la mente.